Jadę. Ja, mingi traad siit kaovad ära, ja. Ma ei tea, kas traak on, aga need siin minu arust nii palju aru saanud, nagu lõunapoolsem otsa. Kõige huvitavam rada jääb mulle jälle sõitma. Ja siin Keila X-oot jäljendamas ja rangluuleks. Ai, no tüüpiline seda. Et kolm korda juba sain kõik raja läbi sõidetud. Lähem teine korda veel. Ja... Sergei, ooga nüüd üles! Paremalt poolt on lihtsam. Sa tead küll ju seda rada. Turelis enne kõike tegelikult. Ma võtan ta.